Sawv daws na, tam sim no nyuam qhuav mus txog kiag hauv sab no na, sab no Farmers Market no na. Mas saib saib seb puas muaj kub tau txhub li cas. Yog muaj kub tau txhub li cas no los mam thaij kom khib nrau li cas rau peb sawv daws tau saib na. Tom no me ntxhais, tom no, tom no, tom no, tom no, tom no. Qab me xwb. Nej muab tus twg kaum noj ib los? Tsib tau tsib ho kaum tau ib ces yog tuaj tus no ces, tuaj tus no ces yog tuaj ib, yog kuv tuaj tus tod kuv tuaj 10. Tuaj tus cawm no ces tuaj 10. Tus twg tuaj 10 tus twg tuaj ib. Yog laib ces koj laib 10, laib laib ib. Yog tau haib mus no ces lam tuav 10 phav noj ib xeem xwb. Yog. Koj 50 phav lawv ib xeem no kuv lam tuaj thiab yog. Koj 10 phav lawv ib xeem kuv tsis tuaj 10 phav xwb. Yus thiaj ntag yus li mas lob no ces yus tsis kaum tuaj ib yog. Yeej noj tsis tau tus dub. Noj tsis tau tus dub. Laiv. Daj ho tuaj 10 na. Ntsia tso tom plawv tiaj tom no, daj ho tuaj 10 ces thaum kuv toom muab kho.